Hello. Tuni hi thil khat kan sei de. Jan hi dei umlou tah khat thil katoh khat. Jan hi chu kapotdoh in, kavai gei in ahile. Jan khang lang hi in kahung kile ahin, gari neo kan tol ahin. Chu ka gari neo ahin. Kan tol ahile. La pana khun kolmi ni hin koi hoi dam bang kai poi. Kolmi ni hin ihin jui in. Chulanga para hin jui in. Side mirror la kaga mu in. Ahile kahung nga ahile. Chulai uicha umna don vel la khun. Ahin kham hun in. Chulai hi keiho in ahin. Ka in rena ka umnau ahin. Kinaicha chu ahin. Ahivanga chu hung hun in. Mani chu in kham hun in. Chua chu ipi bol ko nam chule. Khat pa nunga tou pa hin ka bike chabi chu asat doh got in. Asat doh got. Ahile asat khel in. Chua chun ken chabi chu kahe min in kajakhao a. Akhut a kakichoi in. Bike na chu katou lou lai, kakum lou lai. Ka phone chu lai. Chulai a kakou in. Themkhat doh in, ahin mai kit in. Ahin mai kit in ahile. Amai khel kit in. Anunga pa chun. Anunga pa chun chem sao tah akong a hi kije in. Chuchu ahin ladoh got in. Eivesan. Eikichat sah got in jan hin. Chuchu ahin kiladoh. Ahin ladoh got. Chucha chu ka phone ho, ka thil ho chu chom ding tiu dan hin. Chuphat chu, kei jong chun gapthi kabol a. Tia chu, ka nao hi, ka nao toh ka um hin in a hi. Ahi, ama hi jan teng le night duty hin, jan a hi che ji ahitan. Aumlou jong chu kahet ahivanga chu, ka nao chu amin a kakou a. Hung o, hung o, langa hin boi tai tai, kasap in hile. Hiche, uicha teni hi, kache le kavah le sia hi eihap. Eihet hung vanga hi eihap hap jing. Tua hi kakou le hung neo kit mai thei. Teni hi ning khel ma um, ahivanga chu jan lha chu phatchom dan dan chu. Hitia chu ka eo phat na chun, kakisau chu mu phat, ahet phat na chu teni jong hi hung lhai jal hun. Akoma ding hun hap ta hap. Hap a hap min hile, kithong jeng jung jeng in. Jan khang hi jeh a chun la koima jong chu hung doh pon, thipbeh hin. Mani tha hap ma hap min hile. Khat teni jong chu. Anunga tou pa chem kichoi pa chu hung kum lha ahitan. Chem mong chu ladoh ham ham. Ladoh mai mai ahitan. Chua chun. Mani hap hap phat na chun, kei jong chun. Ka nao jong chu aumlou vanga chu. Kasam a kakou a le. Tha hung doh tah ba dinga chu agel um khat ni dan. Jong chu umlou hin sa sa chu. La chu pai a chu kibol jeng ahi. Vangphat um tan Pathen lungsetna jal hin, mani jong chu kicha hon in ajam pai pai hon in. Tichu, jan hi a kathil toh hin, jan vang hi, city a kium vang a hi jan hi, jan na in lhun gei. Veta, veta. Hiti. Ayo. Hiti chu hung eo jiu e. Tia chu ihap jeng u. Hina chu kihoi doh e. Jan hi vang hi ahithei chana pung 11 kah a hi in lhun teitei ding. Natong hi jong le, ipi jong le. Changa vale vang hi pung 12 jou a, pung 11 jou a pat a hi kichih thei jep di chu apha e. Chun chu gasei nom hi. Eidong tamin ahi chu aban hin jom kit nge. Lai khu le Banaswali main road. Lai khu mi, itia chu mi chu gari a lhai hin. Umdan hi eihin jui u di dan na. Hin jui uva. Lai ho hi. Ai, lai ho, lai la ho hung hin di chu. Lai la ho hi hung hin ding. Icha teni chu lai vel a um ji. Teng le. Lai kivel a CCTV in amu mai thei chu lai kihou in hin na. Lai CCTV a pat a kimu mai thei. Ima jouse Pathen thilgon ahin, nopsah ni, kipa ni, hamphat ni, lhaset ni, bona hi Pathen thilgon ahi soh kei in, asan dan mihem in thep din. Everything has a reason. Khatvei toset to mana chu phatseh a to ding jong hipon. To kit lou ding ti ding jong hipon ahin. Jouse Pathen thu thu hin. Ipi ti jongle, lunglen tah a Pathen sung puma hinkho man jing ding ahi ti chu. Vel a kahin sei ahi. Pam ei boipi, ei hin lunggimpi, loi le pai, inkote. Kipah in, advice jong tamtah hin bol uvin, henge, kahe soh kei nai. Ahile, chan hin nanga tang kate. Hiche building chu thahsat in.